Camakwini, ngumama uNolwandle lo, ngumama Gqirha nguNojawulo, nguswenswe ngumhlandla. Kuqhangqolo hlomo liphuthe lidala ngoba linempondo unyembezana. Sukela nesikhulu sikaPitches lo esikagapha. Ukhawuda ndiyacamagusha ke sithi unqola kuthandaza kuhlwele. Ndinokunqaba kodwa ke ndibuyile ngoku. Bethuna namhlanje ndifikelwa into ethi make ndithethe ngenhlambululo yaselwandle endiyenzayo every Saturdays. Kusasa ngo-8 o'clock siyaphuma siyakwenza inhlambululo yolwandle, cleansing. Inhlambululo yaselwandle mama yanjwa ngabantu abatheni, eyantoni, yosusa amathunzi, yosusa imigqwaliso, masithi wakhupha isisu wabulala umntu, breakups. Beniyazi into yokuba after i-breakups ufuneka umntu acleanse. Abantu ababanjiweyo kahle kahle i-cleansing yaselwandle kuhlambulula ubuhlwele bakho, kuzasa kokutsha, ngoba kaloku siyalazi ulwandle lilodwa sisiwasho esikhulu esodlula zonke iziwasho. Yiyo loo nto sisebenzisa into ezinjengamaqanda nobisi xa siyokusebenza elwandle. Le into ayomfihlo yagqirha, ayomfihlo yantoni, imfihlo yomntu omthandazeli nomuntu onceda abantu ngamanzi. Uyayazi uba kusetyenziswa ntoni emanzini, akusetyenziswa mayeza kodwa kusetyenziswa into eziphiyo because ulwandle lilodwa ngumthi omkhulu, sisiwasho esikhulu kakhulu. Nto nayo kushiyana ke uba usuwe ngubani, isandla esikuphetheyo esikusayo phaya ngumntu otheni, usirhumile laa nkundla nje sabantu phaya. Ishiyana ngokuphiwa kwethu ke singabalaphi bendabuko. Sithi unqula ukuthandaza, unqula ukuzicengela bethunani. Into zakho azihambi kakuhle ngoba kaloku awukhuyenze laa nto othi ukuhlambulula. Ukuhlambulula kuthini mama? Ukuhlambulula kukuthi ezaa nto wawuzenzile ezirongo sithetha ngazo zenzekelo zokukhupha isisu, ukuzicelela uxolo because ezo nto zizinto nina eningakwaziyo ukuthetha nazo unepartner yakho entsha. Ufike uba afuna ujajwa. Yiyo loo nto funeka ke uye komkhulu uyokuxolisa. Hlezi izinto zakho zingahambi kakuhle yilaa nto wawuyenzile ungaxeleli mntu ngayo. Awuzoyixelela mna ndingumama uNolwandle, nto nayo izoyisa kwabaphambili komkhulu ogqumayo. Uyithethele sandule sisebenze sikuhlambulule. Kubaluleke kakhulu ke mesithi mandinixelele ngenye yeebhafu zam yentsebenzo ezam endizenzayo ndingumama uNolwandle. Umama uNolwandle ke useLondon, uyafumaneka kunamba yethu 078 332 3086 for more info ke. Xa usithi ufuna ukwazi ezinye izinto uyokundifonela apho Camakwini.